Xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Jo' naq xinxra li Yuwa'b'ej, jo'kan ajwi' naq xexinra laa'in. Kanaaqex sa' linrahom. Wi nekepaab' linchaq'rab', texkanaaq sa' linrahom, jo' naq laa'in xinpaab' xchaq'rab' linYuwa' ut ninkanaak sa' li xrahom. Xinye a'in eere re naq li xsahilal inch'ool chiwanq eerik'in ut li xsahilal eech'ool tz'aqalaq re ru. A'an a'in linchaq'rab', naq chera eerib' cherib'il eerib' jo' naq xexinra laa'in. Maa'ani q'axal narahok jo' li naxq'axtesi li xyu'am sa' xk'ab'a'eb' li ramiiw. Laa'ex li wamiiw wi nekeb'aanu li nekexintaqla wi'. Ink'a' chik ninye moosej eere, xb'aan naq li moosej ink'a' naxnaw li naxb'aanu laj eechal re. Wamiiw b'an chik ninye eere, xb'aan naq chixjunil li xwab'i chaq rik'in linYuwa' xlajink'ut cheru. Moko laa'ex ta xexsik'ok wu, laa'in b'an xinsik'ok eeru ut xexinxaqab' re naq texxik ut chi'uuchinq leepaab'aal. Ut li taaruuchin leepaab'aal wanq chi junelik. Chi jo'kan chixjunil li teetz'aama chiru li Yuwa'b'ej sa' ink'ab'a' taak'eemanq eere. A'an a'in li nekexinchaq'rab'i wi', naq chera eerib' cherib'il eerib'. Raatin li Qaawa'.